Ḍḍahira-yi ay aytma, yessi-s-nneɣ, yessi-s n yiselman. ظاهرة التبرج الفاحش. Mi ara teffɣeḍ illi-s n medden, illi-s n yimselmen, mi ara teffɣeḍ ar berra s tjellabt, وهي في حد ذاته تبرج. في حد ذاته تبرج، ولكن ما يزيد الأمر سوءا. Mi ara teffɣeḍ s tjellabt, wa ternu ad t-id-tcerreg s iweksaṛ armi d iwsawen, kullec ad yili ildi. Nra tesserḍuḍ takrict-nni, nra tesserḍuḍ. Mi ara teffɣeḍ illi-s n medden, wa tels tatrikut, tḍeyyeq, tẓeyyer, d tagezlant, timiṭ-is tettban-d. بالله عليكم ay aytma, anda i nteddu? Nra ad iserḍun akka annect-ayi. D imselmen i nella ay aytma, neɣ xaṭi? D imselmen i nella. Neqqar-d: أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله، رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. Nerḍa s Rebbi-nneɣ, nerḍa s Nnbi-nneɣ, neqbel ddin-ayi. Mi ara twaliḍ lmunkar am waya, tteffɣent deg uxxam n yiselmen. Ur nettɛic ara deg tmurt n lkeffar. Balak ad d-nini tettɛic deg Fransa, tettɛic d winna, teɛna tazrem ar lɣar-is. Dinna ur nhedder ara fell-as. Aql-aɣ nettɛic deg tmurt n yimselmen. Ilaq ad teḥtarmeḍ imselmen. Ur d-qqar ara lḥurriya lmuṭlaqa, ad lseɣ akken bɣiɣ, ad xedmeɣ, ur tesɛiḍ ara lḥurriya. Lḥurriya, anda ara tleḥqeḍ lḥurriya n lɛibad, ad tfak lḥurriya-inem din. Ulac ḥurriya muṭlaqa ay aytma. Ulac ḥurriya muṭlaqa. Aql-aɣ deg tmurt imselmen. Ilaq ad trespektit lmacaɛir n waytma-m imselmen. Ilaq ad teḥtarmeḍ aytma-m imselmen. Mi ara d-iffeɣ yiwen ar berra, ur izmir ara ad iddu waḥid i yemma-s ad issaṭer allen-is ar lqaɛa. Mi ara d-iffeɣ yiwen deg ubrid, ur izmir ara ad iddu waḥid d tmeṭṭut-is neɣ waḥid i yessi-s. Ilaq ad teḥtarmem imselmen. Win ara d-iṣawten akka i yessi-s neɣ lxalat ad teddunt akka s iɛeryanin n berra, wa d ddayyut. Wa d ddayyut. Wa ur isɛi ara lɣira deg wul-is. Wa yemmut wul-is. Nnabi عليه الصلاة والسلام iqqar: لا يدخل الجنة ديوث. Isemma-yas Nnbi d ddayyut. لا يدخل الجنة ديوث. قالوا: ومن الديوث يا رسول الله؟ قال: الذي يقر الخبث في أهله. Winna i yettwalan deg uxxam-is lmenker, iqmec allen-is, bal irḍa. Yettwali lbaṭel deg uxxam-is, deg yessi-s, deg ddexla-s, yella yezmer ad t-iɣeyyer s ufus-is, li'annu atan تحت سلطته, ur d netta i d lmes'ul fell-asen, ur d netta ara d-yettwaḥasben fell-asent. كلكم مسؤول، وكلكم مسؤول عن رعيته، والرجل مسؤول عن أهل بيته. Nnan-as: من الديوث يا رسول؟ قال: الذي يقر الخبث في أهله. وفي رواية أخرى قال النبي عليه الصلاة والسلام: ثلاثة لا ينظر الله إليهم يوم القيامة. يوم القيامة ur iṭṭalay Ṛebbi ɣur-sen. منهم الديوث. Nnabi عليه الصلاة والسلام iqqar: صنفان من أهل النار لم أرهما بعد، من بينهم نساء كاسيات عاريات مائلات مميلات رؤوسهن كأسنمة البخت المائلة لا يدخلن الجنة، لا يدخلن الجنة ولا يصلن ريحها. وفي رواية أخرى: فالعنوهن فإنهن ملعونات. Ay tameṭṭut ara d-iffɣen teǧǧa ssetra deg uxxam-is, teffeɣ-d ɣer berra akkenni, illa wa tt-leɛnen lmalaykat. Illa wa tt-leɛnen lmalaykat. Fa wayen aytma munkar, winna yellan akka-yi ilaq ad iɣeyyer. Nniɣ أضعف الإيمان, ilaq ad iɣeyyer s wul-is.